Oke, okay, pasirnya udah dikirim ti. Nih udah nyampe ya. Nih pasirnya udah dikirim. Nih uangnya bos. Nih, ya, ma tolong kasihin mak. suntik aku tangan kiri jadi rak penak. Tolong kasihkan. Moga Bapak. Iya, ya, sudah ya. Oke. Pak Gomblong ikut juga. Iya, Pak Gomblong, terima kasih. Okay. kasih Mbah Uti kasih. Semoga panjang umur, rezekinya makin lancar. Semakin banyak. banyak. Oke. Okay.